Bang, antar gua ke Rahmat Rawa Belong. Mau ngapain, Bang? Ke Keramat Rawa Belong? Mau ada apaan? Gua mau tidur di Keramat Rawa Belong. Antar gua yuk. Kan abang punya rumah. Ngapain tidur di Keramat Rawa Belong? Gua dengar kata orang, kalau tidur di situ akan tercapai yang kita inginkan. Makanya gua pengen tidur di situ. Lah, emang abang kepengen apa? Sampai pengen tidur di Rawa Belong? Gua pengen merit, pengen nikah. Angkatan gua nih udah ada yang punya anak yang sekolahnya SMP sampai SMA. Sedangkan gua mana? Pacar aja belum punya. Mana? Pacar aja belum punya. Udah, lu mah jangan banyak nanya. Antar gua ke Keramat Rawa Belong. Ayo. Hah? Abang pengen nikah? Salah, Bang. Kalau abang pengen nikah, jangan minta ke kuburan. Minta sama Allah. Bang Rombeng sholat 5 waktu, berdoa minta sama Allah. Jangan minta ke kuburan. Kuburan apa? Kuburan ada juga kuntilanak. Hah? Hah? Emang abang mau kalau kuntilanak? Hi. Hi.